Ora viva pessoal, mo ki nhor sta pa la, nhos ser ben-vindu. Sta li na prasa sentral di sidadi di Mangi, Tarrafal, Santiago. Li ku Beto Diogo, es artezon. Es sta li na es expozison. Uh, nu sabe no Tarrafal sta na época di festa di Santa Amaro Abado. Então sempre nessa ocasião Beto fazendo visita ali para Tarrafal. É assim, Beto? Yeah, yeah, já é, já, já é, é apto. Yeah. É apto belíssimo Tarrafal. Tarrafal é um paixão para nós, pá. Nós tá adora Tarrafal peixe mesmo. E, e Beto é um artesão na arte de sandálias. Beto está falando que está fazendo sandália, mas está fazendo poesia. Sim, porque quando fala é, de fazer poesia, porque me te entrega, é, é como se tivesse de escrever é, uma poesia. Então, te escrever através da obra, é, que conteúdo é sandália. Por isso que minha lema é não faço é, sandália, faço poesia. E nessa dança de fazer sandália, Beto, eu sou com canto ano. É, na verdade, é, desde 2010 que nós montamos ateliê, ateliê Bedioc. Então, não tem vindo de não só fazer, e como também instruir os jovens da formação, é, ateliê a conseguir atingir tudo a ilha de Cabo Verde, formação. Nota que os jovens nesse momento já tentam produzir, tenta que já é formador. Lino tem também tem já no Portugal, que ima, ima de capoeira, que é conhecida de Rafal. Ele pode estar também de assistir esse, esse, esse vídeo, né? E para mim é uma satisfação ter essa capacidade, esse dom natural de transmitir. Na, num documentário de, de Pantera, no estou Beto lá, está a fazer capoeira, está uns mortais. Sim, sim. Esse, essa agilidade que Beto está a fazer ainda sem dia, ou mano? Bom, na verdade, quando não tive contacto com mas esse, esse, esse documentário que não fazer, né, como foi convidado, Yeah. não estava praticamente nem auge, não estava jovem, não te, não te falar de 30 anos atrás. Yeah. Hoje eu tenho 52 anos, então o corpo já vai te reclamar, né? Então, há que estar mais rapazinho não. Exato. É. Há que rapazinho tentado não. agora, agora tem que ter mais cuidado com o corpo, porque o corpo é a minha ferramenta de, de trabalho, né? Tem que cuidar dele. E mora que Beto descobriu capoeira? É, na 90, um monta um grupo acrobatas para a rolada. E já a acrobacia em si é capoeira, tem movimento de capoeira, né? E não bem despertar através de alguns documentários que não bem tem de capoeira, e eu me comecei a te interessar porque os movimentos de expressão e eu me tive contato com um mestre de capoeira. E o meu afirma mais quando um conhece mestre Chacheu, que tem ainda, digamos, em mestre de capoeira, né? De grupo Liberdade de Expressão e cumbe, cumbe incentivar mais tchau, porque tudo é, é, capoeirista é um artesão. Exato. Pode fazer o pandeiro, o atabaque, o berimbau. Então esse dom, esse dom para, para artesanato, olha, artesanato é uma coisa nato. É, que te formado ninguém no artesanato, é uma mentira é, formação de artesanato, é uma orientação. Porque vou, vou poder tomar mais de que mil, digamos, formação, se você tem aquele dom que é nato, artesanato, você não vai para lugar nenhum. E, e Beto tem experiência própria, e é da teu, uh, e, e forma teu pessoas na Cabo Verde e nem todos que são nessa arte ali hoje. Porque, né? porque acho que nascer. Yeah. Talvez, talvez pode ser um engenheiro, ou um médico, ou, ou outra área. Agora, já para artesanato, é, é modo como explicar. Tem que ser uma coisa nato mesmo. Uh, nas artes de sandálias, não é? Beto tem modelos bonitos e anos atrás nunca olhava esse modelo ali na galeria de, ou no espaço de, de Beto, tinha outros modelos, hoje não estou com algumas variedades que antes nunca tinha, em técnica que nunca tinha desenvolvido antes. Aham. Você sente muito evolui na, nesse ramo? Bom, graças a uma pesquisa que nós fazer, que é da origem das sandálias em Cabo Verde, que é albercas. Alberca na várias ilhas, em várias regiões, tem um tipo, tem um formato, tem um design. E através daquela pesquisa, subsídio que nós recolhia, por exemplo, é que vem da asa às inovações. Esse é, é um tipo de alberca de uma forma contemporânea. Tem quis tradicional, né? E não bem arrastar tudo aquele design para para a atualidade. Yeah. Contemporaneidade quer dizer atual. Então é isso que nós defender, é uma linhagem que nós temos vindo de, de divulgar, de, de tentar trazer para pessoas bem entender que ele é um modelo bonito, que já foi usado, e agora já com um material já mais soft, mais confortável, não poder usar no dia a dia. E, e falando nesses materiais que Beto te utiliza, é materiais também de onde? No na Cabo Verde ou é também de fora? Na verdade, é matéria-prima é importante. Portanto, nesse momento é através da cor, outros de tecidos que nós usamos e basicamente é cor, né? É cor e aquela parte, digamos, que nós temos que reaproveitar. Porque hoje nós defendemos aquela economia circular, né? Que todo mundo tem que defender, que é a questão ambiental, e nós, dentro daquele contexto, de fazer parte política da Ateliê Beto Diogo. E onde que obras de Beto ou artes de Beto está anda no mundo? É, na verdade, digamos, modesta parte, sempre só faria, né? Mas não te falar ali na Santiago, sempre só faria, na quase toda parte do mundo. Até na China, entendeu? Não tem cliente, não tem cliente na praia chinesa, te comprar, tem, sempre ele manda se ser uma para a China, um sandália com fazer que tinha uns flores brumetes, você chinesa, sempre gosta daquele vermelho, naquele tom mesmo forte, então ele comprar e levar. E não só não tem estado de mandar, pessoas têm encomenda, e como também a Ateliê Beto Diogo tem participado em várias feiras internacionais que focam na Luxemburgo. Luxemburgo não tem botado várias vezes e não tem um grande clientela, não só de cabo-verdianos lá residentes, né? E como também de europeus também te comprar, por ele ser uma sandália feita à mão, uma sandália feita artesanal. Não tem sandália feita de forma na sapataria e não tem esse signo de defender que é feito à mão, costura, tudo feito à mão. Nem que nós é mais, só que nós é diferente, melhor, nós é diferente. Ele é uma forma, que nós é uma forma para manter aquela tradição, foi o motivo de ter resgatado aquela tradição de fazer à mão. E essa costura é feita à mão. Até te confundir pessoas que é máquina, mas é à mão. É perfurado, tudo por vazador, ligado vazador, perfurado um por um, precisão, sem nenhuma medida, por isso que é artesanato. Depois agora com agulha, que linha, vou meter um, tem que lhe dar. Por isso que eu estou sempre dizer e te reafirmar que essa é uma poesia, porque quanto mais tempo uma obra tiver uma boa, mais ele te incorporar. Mais boa. Porque a mim gostar de fazer uma obra por um sentir e não fazer por fazer porque é comércio, é indústria, não. Não te querer sentir porque é aquele amor, e esse que é um que forte, fazer por amor também. É assim que é lema de obra de arte, né? Te leva um pedaço daquele artista, a alma daquele artista, está nele. Embora nunca te receber aquele lá, não te receber só aquela obra, até aquele parte que nunca tu é, aquele parte, o intelecto, aquela outra coisa, aquele assim, ele que tem preço. Ele que tem preço. Ele que tem um preço. Ninguém pode comprá-lo. É uma fortuna. Agora a obra você conseguir. E hoje não era de novas tecnologias, onde que a internet se facilita com que materiais ou obras feitas na Cabo Verde se espalhem para o mundo. Beto, já se entra nessa dinâmica, tem uma loja online que pessoas que estão lá em Portugal, América, podem comprar e têm acesso a produto de Beto ou ainda não? Na verdade ainda não, mas já fazer parte de imediato, né? Não também verdade país já, mas através de nossas páginas, nas redes sociais, Facebook, Instagram, pessoas têm vindo te contactar e te fazer compra. Agora, na verdade, em termos online, nunca tem aquele suporte lá. Aquele é um meio, através de redes sociais, é um meio de pessoas fazer compra e acaba para enviar também onde que está, se tem essa possibilidade, né? Sim, e quanto mais agora que essa pandemia é viável, né? Menos contacto físico, né? Já vou te enviar boa obra, pronto. Aquele dinheiro que ainda vou conta, por acaso não tem pensando nele já. Exato, é uma ideia interessante. E lá na casa, que nós toda essa conversa, se você fica interessado em alguns sandálias de Beto ou outras obras que te desenvolve, outra arte, você pode entrar em contato na Instagram ou na Facebook. Facebook. De Beto, né? Ateliê Beto Diogo, esse signo da Tchalomori. Sim, Beto Diogo. Se eu no Facebook, bota clicar Beto Diogo, no Instagram agora no Alberto Lima Diogo. Mas já Facebook já bota conseguir a mensagem, através de mensagem não te responder e não te dá aquelas coordenadas. Exato. Então fica assim esse convite para nós entre em contato ou na página também eu estou lá diferentes sandálias que está fazendo e se nós ficarem interessados em alguns é só entrar em contato e nós adquirir. Nós também tem um material e bonito e também resistente, que assim, para esse material que você trabalha com ele, tem aquela durabilidade. Sim, claro, claro. Não te cuida daquela parte lá, Porque Cabo Verde é um país lama, tudo mundo sabe naquele taca-taca, naquele baile bailá, então nunca te feito ferro, mas nunca falência, né? Então já tem que fazer com material mesmo forte para resistir mesmo. Beto de onde já agora, não é para... Mi, mi de São Vicente, São Vicente. Um nascente de São Vicente, mas mi de Cabo Verde, né? Não estou na ilha, não tem um cama montado na Somada, quando eu dormi, vejo em cama, minha esposa agora fazer parte das equipas. Minha esposa também está da formação também, ela está a cuidar de parte visual, montagem, então aquela é a área. Então nós estamos sempre a viajar. Dele não está para Cidade Velha, vai dar uma oficina de artesanato, ela vai dar também da montagem, técnicas de arrumação e a seguir nós também de Bravo Mafoco, nós temos agora nós carrinha, nós ateliê móvel, nós também temos na barco, nós nós escoa. Então, Nós escoa matitiu. Nós fica ciente sempre que nós vemos aquele carro lá na minha zona, nós pode aproximar é Beto. É que a ambulância não, que às vezes confundir que a ambulância bate uma vacina, diz na Bravo, meninos, sai a correr, que vai dar de vacina. Dizem, não, é que a vacina não, é artesanato. Ah, mas diz na coisa, você corre para ter de. Então não, é sandália. Ok, Beto, obrigado pela prosa de conversa. E nos te desejo sempre sucesso e que está trazendo sempre inovações na boa arte. Opa, oi, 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 oi. É sempre bonito. Muito obrigado. Ah, tamo juntos. Peculiar. Yeah, fixe.